Nijang Karbianong Lakhapo, Rongkhang Constituency Borthor So Patualong Klamalong, APHLC 6 Schedule Awareness Program ajaimek Tingpon. Bangso ajaimek along Aluhi Sarpuamana Pingpen, APHLC MIPU, John Intikathar, Angtong Intikathar, Samson Teron, Sarkiri Rongphar, Bikram Hanse, Rita Kramsapi, Lapen, Clem Rapet do Anatum Chitongdun. Bangso along Lakhapo, Rongkhang Constituency APHLC MIPU, Jonathan Intikathar ahin pensi mai chali ponno. Bangsualong kebangji MP kangmaya hojitami APHLC asong pen John Intikathar si thurdun po. Lasi Karbianlong arat to ansita kebangji MP election kiliga hot cherapchito dunji aphan. Lapen koson pensi songchi pahai ponjima rara thengno than pachini tekang. Lapen bangso ajaimek along ongdunga muluk amithanga song pen chi otekang si APHLC asong long prekjama song atum chipa ogdun ninti bangso along narkep ke braket thom adon armu chipa ogdun dong kamu kampen humson be report Karbi Daily News dak nitum chirok tok amei lapen dak mass joining si pini dolo pini BJP lapen Congress lapen nang join nun kadove don Trogner kep raketom. Dak 83 houses pini nang join dun lo dak APHLC long. BJP pen ong nai lo pini na join dun. Ili tumne ka chisika jir ding pik lo ke lalo phansin tu claim lo. La si poisa tangka ta ve pot nili tum munit tum han ke than menga pachini la sok kam si claim bom lo. Ka chisik ke la hello ni tu nge chisik ke. Solam aprang men na ningye lo. Ili tum indigenous po tum do. Indigenous menetak Assam lapen Karbianglong aprang ben ke dovera tu. Lake lolong tas siksidulong ta ke tok do. Halatum han ke itum a right pinai pugadi. La si halatum han ke itum lake klungji pupe. La si halatum han ke kahino ba pineta klemji pupe. Lapen iltum chu presalong da ninggelo nitum Ohomia I against Kali. Ohomia pen Assamese sonido lata. Ohomia pen la kaprek Assamese la kaprek. La sini tum Ohomia po abang sipu. Ohomia tum pange ni tum ke akahino ke claim kli. Pusini tum pulo. La pos ke che put apar dolang. Bongo sena pan khangi pu gali lake. Atheman itum siksidul ke long hut bongo sena ka vedet ke. La pen biharita vedet ke. Hala suhut ke. La pot alang litum mange ke doji aron ave. La tu ke. Ke do tame alang litum commerce pi ni trade and commerce pan ke doji alang litum sita long le patta ta ho vote ke jok tang ho election nang ke thordun sakuri ke long ji po bange kali lake nitum ke claim link sita hedi lake 6 schedule long ke tok ateng be si tum claim po aron ateng be si claim po ke plung yi ke toyi ke plung alam the nitum puing tum te eta ke toyi pu sita hedi la 6 schedule long ke tok ateng be si claim po Constitution ateng pe. Athema arnisi Lorin Jyoti Gogoi lapen nangen nam dunji aron ave po alang lia mata pulo kedi. Pulo. Long li nangen ram dunji nam dunji aron ave lapen council long nangache dan dunji aron ave latu. Alang litu mata pulo. Lapen alang litu pulo Constitution lapen 6 schedule ateng pen le nang tum claim non lake nang tum claim tammi. Pusi alang litum nang pudulo. Forest alama bangke nitum lata ningjelo. Ye ka point na bangge lage bang officer se ka point show cause notice pigi polote arona teng benke komad maka point hala fansi show cause notice pinai non ge hala ke join dun fan show cause notice piron lage law teng ben ka lilo lage illegal lage so na show cause notice ke illegal lage aron re pen lo lage ke claim lage ke chok chi ke the lo ka chini ne posi CM ta soni claim lu la si sona CM ke tum en verlo te chok chelo lage aku itu makai si virong po la pen ke hala puthakta kam ke long dun tum anta karbi si karbi ong nei lo ane karbi phan ga chu plung ya kam pe pot lemre hala 1345 teachers appoint lo hala da karbi tum inglong so tum bang trok si kebra hinivet ande hala 1283 upon people plum lede. Hala tungge $60 teng beng arondre pen ke hala ke di illegal gen hala ke people lo plum lede. Hala tum hansi sokos notis ki pinang ji.